Kui peres on lähedane, kes on voodis, siis on tema elu piiratud. Ja kõige raskem tegevus on tema pesemine. Tekib küsimus, miks pesta, kuidas mina saan aidata ja millega pesta. Miks pesemine on oluline? Pesemine on oluline selle tõttu, et siis on inimesel hea ennast tunda. Pesemise käigus me pöörame ja sellega vähendame ka survetunnet ning pesemine hoiab naha puhtana. Kuidas mina saan aidata? Selleks räägin ma oma lähedasega, täpsustan, mida tema vajab, hindan enda jõuvarusid, pöördun perearsti poole, et saada soovitusi ning muretsen kõik vajaminevad vahendid. Milliseid vahendeid siis kasutada? Kõigepealt ennast kaitsvad vahendid. Antiseptikum, kindad ja kilepoll, siis voodid kaitsvad vahendid, aluslinad, ühekordne ja mitmekordseks kasutamiseks mõeldud. Vahendid, mis puhastavad, kaitsevad ja toidavad nahka. Ning vahendid, pesukindad, eelniisutatud ning natukesega vett. Millised on siis pesemise reeglid? Esiteks, pestakse alati puhtamalt mustemale. Mida see siis tähendab? Kui sa vaatad minu kätt, siis millised kohad on kõige mustemad? Kaenlaalune ja peopesa. Ehk siis kõigepealt ma pesen ära selle piirkonna, siis kaenlaaluse, vahetan kinnast ja pesen ära ka peopesa. Teiseks on pesemise reegliks vee valgumise suund. Ehk siis seda teostatakse nii, nagu sa teostad aknapesu, ülevalt alla. Kolmas reegel on, et pesemisel kasutatakse masseerivaid liigutusi, ehk sellised rahulikud ringjad liigutused. Pesemise jaoks ei pea kasutama enesekaitsevahendeid, kindaid ja kilepõlle. Neid võib kasutada, aga ei pea. Kui sa oled hoolas ja saad ilma hakkama, siis sa võid ka nii teha. Pea pesemise juures me saame kasutada spetsiaalset vanni. Selle vanni kasutamise juures on hea see, et me saame kasutada ka vett. Ei, voodi ei saa märjaks, vaid vesi juhitakse vooliku kaudu ämbrisse. Kuidas siis pea pesemine vannis võiks välja näha? Teeme pea märjaks. Võtame pesuainet ja masseerivate liigutustega peseme pea puhtaks. Võtame uuesti vett. Teeme loputuse ning vesi on läinud ämbrisse. Võtame käterätiku ja kuivatame pea ära. On olemas ka teine võimalus, mida ma kohe teile näitan. Selleks on spetsiaalne mütsike, mis eelnevalt tuleb panna mikrolaine ahju 800 vati juures, hoida teda 12–20 sekundit. Kõigepealt, kui hakkan tegevust teostama, panen ma padja peale käterätiku. Võtan eelsoojendatud mütsi ja panen selle
abivajajale pähe. Kattes ära kõik juuksed. Järgnevalt hakkan tegema masseerivaid pesemisliigutusi. 2 minutit igalt poolt. Kui ma olen selle ära teostanud, võtan ilusti mütsi peast ära ning kuivatan juuksed. Eemaldan käterätiku. Näo pesemise juures ma kõigepealt pesen ära silmad. Selleks võtan niisutatud lapid ja puhastan silmad ära välisnurgast sisenurka liikudes. Kui lapp läheb mustaks, siis vahetan poolt. Puhastan ära näo üldjoontes ja ka nina pealt. Esemed viskan ära prügikasti. Järgmisena nina puhastamiseks kasutan pabersalvrätikut, kui inimene on ise võimeline nuuskama. Panen nina peale salvrätiku, surun kinni ühe nina poole, teise nina poole, vahepeal palun nuusata. Kui inimene nuusata ei saa, siis kasutatakse vatitikke nina puhastamiseks. Selleks lähen kuskil sentimeetri ulatuses tikuga ninna, ühe tiku poolega teen ühe nina poole, teise tiku poolega teen teise nina poole. Kõrvade puhastamiseks saan kasutada samamoodi tikke. Jah, te olete kuulnud, et kõrvade puhastamiseks tikke kasutada ei tohi. Mina ütlen, et võib kasutada, aga ainult nii palju, et sa puhastad ära seda mustust, mida sa silmaga ka näed. Ehk siis ühe tiku poolega üks kõrv, teise tiku poolega teine kõrv. Suu puhastamiseks, hammaste puhastamiseks kasutame loomulikult hambaharja. Teeme selle hambaharja märjaks, paneme siia peale hernetera suuruse pasta tükikese ja liigume selle hambaharjaga, hambaharjased ülespoole olles nii-öelda patsiendi tagumiste hammaste juurde ja hakkame liigutama 45-kraadise nurga all, paludes teha abivajajal suu ehk rohkem lahti ettepoole. Sama läheme ka teisele poole ja puhastame 45-kraadise nurga all. Kõik hambad ilusti puhtaks. Ära ei tohi unustada ka kurgulae pesemist. Ja kui on olemas keelepuhastaja, siis ka keel puhtaks. Kui seda ei ole, siis keerame suus hambaharjased natukese allapoole ja puhastame keele. Ettevaatust, palun ärge minge hambaharjaga väga sügavale kurku, võib tekkida okserefleks. Hamba loputamiseks anname patsiendile vett. Tema loksutab seda vett suus. Ja kodustest vahenditest võib kasutada täiesti supitaldrikud, paluda tal sülitada see hambapesuvedelik kõik supitaldrikusse. Kaela puhastamiseks võtame uuesti niiske lapikese ning teeme kaela puhtaks. Kaela tagant puhastamiseks natukese aitame kaasa ja puhastame kaela ka tagantpoolt.
Näo kuivatamiseks võtame pehme käterätiku ja kuivatame tupsutades. Kõik kohad ilusti kuivaks. Ülakeha pesemiseks kõigepealt panen ma kätte kindad. Kindad panen kätte sellepärast, et siin on võimalus mul kokku puutuda roojamassiga. Abivajaja paljastan täpselt nii palju, kui mul pesemiseks vaja on. See on vajalik selleks, et ta liigselt ei külmetaks. Panen peale käterätiku ja käe pesemise juures keeran ta külje peale. Oi, siin on isegi näha lamatist, et pesemise juures on tõesti võimalus vaadata ka survekohti, kuhu võivad ka lamatised tekkida. Pesemiseks kasutan kas kuiva pesukinnast, mille juures panen siis ise vahendi, või kasutan juba eelniisutatud pesukinnast. Käe pesemisel liigun, nii nagu oli juba eelnevat juttu, puhtamalt mustemale. Ehk siis kõigepealt pesen ära puhtama poole masseerivate liigutustega. Kui kinnas jääb puhtaks, siis ma võin oma tegevust jätkata. Kui mustaks, siis vahetan kinnast. Seejärel puhastan ära kaenlaaluse, mis tavaliselt on tunduvalt mustem ja vahetan kindlasti kinnast. Võtan uue kinda ja teen puhtaks kõigepealt käeselja, siis peopesa ja sõrmed ükshaaval. Kui patsient on juba külili pandud, on mul võimalus pesta ka ära juba selg. Ja siin on võimalus siis kasutada vee valgumise suunda, ehk siis lähen ülevalt alla. Samas pean ma arvestama ka reeglit puhtamalt mustemale, ehk lõpetan musta poole pealt, ehk siis pärasoole piirkonnas. Siit saan ilusti teha ka puhtaks antud piirkonna, jälle liikudes mustema poole peale. Lappe kasutan täpselt nii palju, et piirkond puhtaks saab. Kui piirkond on puhtaks teostatud, võtan käterätiku ja kuivatan tupsustades. Kui on aluslina määrdunud, siis panen siia uue nii-öelda aluslina. Teise käe pesemiseks kasutan samu liigutusi, ehk siis masseerivate liigutustega ülevalt alla, kaenlaaluse ja käelaba ning peopesa ja sõrmed. Nüüd võtan uue kinda ja pesen ära ka nii-öelda rinnaalused, nahavoldid ja kõhupiirkonna. Tulengi ülevalt alla, antud abivajajal on stoomikott, sellest lähen mööda ja suunaga ikkagi mustema piirkonna suunas, ehk siis intiimpiirkonna suunas.
kui inimesel on väga suured rinnad, siis rindade aluse pesemiseks tõstan rinna ülesse ja puhastan rindade alt. Jälle musta poolega enam ei jätka. Naba pesemiseks on võimalus kasutada pesukinnast, ehk siis lähen oma sõrmega ilusti siia naba piirkonda, teen selle puhtaks ja ülejäänud piirkonnaga saan ilusti puhastada veel ära antud piirkonna. Võin ka kasutada vatitikke naba puhastamiseks. Kuivatamiseks kasutan jälle käterätikut ja tupsutavat liigutust. Jalgade intiimpiirkonna pesemiseks paljastan alakeha, kõverdan jala ja võtan siis pesukinda. Jala pesemist teostan samamoodi nagu käe pesemistki ülevalt alla masseeriva liigutusega. Vahetan kindal poolt, pesen ära jalalaba, talla ja varbad. Järgmiseks hakkan teostama siis intiimpiirkonna pesemist. Pesen ära küljed. Liigun ülevalt päraku suunas. Vahetan kindal musta poole puhtama vastu ja puhastan ära kõik häbemokad. Päraku pesemiseks keeran pärasoore piirkonnas tagasi pöörde. Kui tegemist on meesterahvaga, siis pesen ära kõigepealt külje pealt, ülevalt alla. Seejärel kusiti suudme, peenise ring ja liigutusega, munandid ning pärakuu piirkonna. Kuivatamiseks tupsutame nahka. Kuna nahk on õrn, siis me ei hõõru. Peale pesemist, peale tupsutavat kuivatamist soovitan alati kasutada niisutavaid toitvaid kreeme.